Tokche tokche pi sorong ma rinai. Papar bazar theke pi tokche bari pi sorong ma rinai. Choba cholinai. Lama nongkhornai. Choba cholinai. Oro 6 bosor lai thangkha. Tak bo kunu khoj pata kwrwi. Khoj pata kwrwi. Chwng kaisa rugi tuna hwnkhe saka o, bangra saka o kat kaisa tuna nango. Lama baijak. Aro bo khaisa chwng gari lai rinani. Hwnkhe mwtwi khai bo deso lama twi tongba. Chini o lamani bagwi no chwng mo oro kasoka. Mo o lama wngna nangnai. Tini bisingo, khwna bisingo. Tini jodi cycle wngkha, khwna jodi lama wngya khai, tei norok teisa bucha naiya chwng o lamani bagwi. Chini o lama nango. O lamani bagwi chwng kuno dabi kwrwi chwng o lama wngna nangnai. Borok oro baksa media ni bisingtwi nukha, o lama khaijaya, neta rok mokol nukya da, MLA mokol nukya da, minister mokol nukya da. Chwng nugwino tini, chini minister sir song, Animesh sir song hai, montri sir, borok nugwino tini o lama tender khai tukha. Mano olo ni o lama wngkha abo chwng sai mano. Aboni tini, tini ang kok tununa muchungkha, aphuru saka lukurok tamo. A luku sadani chwng nugo a borok sabo. Chwng area ni borok chwng sino. Bo CPIM ni borok. CPIM 15 bosor, sorry, 35 bosor tongphuru. Bo tini tang lama nori kok thaisa saya. Tini o jora khai bo phai sakya na. Bo hino je neta MLA mokol nugya na hinwi. Chwng sana muchungma khai bo niji nugya na mokol. O lama 35 bosor khaijak tongwi, tini khaijak kha, tini rangni bari phaiye, kano work order khaiye, lama chengjak kha, bo abo nugya da, ang abo sana muchungo. Nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk song norokno haino hai lamsogo chini North East TV ni mangpili o. Tini belaino nangkukmani haino hai tubui phaikha, norok jotono saimano sal kisa swkang social media o, kisaswk social media o belaino viral wngwi tongkha, tamni hwnkha hwnkhe mo mangpili wngkha, 26 Asrambari constituency ni bising khopjak Champahawar ni, Champahawar bazar ni siming purbo Tokche thangmani lahar ni je condition, o lahar tabuk belaino harpek mang hai khe ba borok lai sui manliya, hapung kakhlaiwi tabuk sorogo rungjak hai khe ba sorogo kwlai phaijak o lahar. Phiya ba abo tamni bagwi kwlai kha, phiya ba o lahar swnamjagwi de tong, swnamjagwi de tong, kwbangma swkango social media rogo riwi thangmani hai khe ba rijak norok nugwi mankha na. Abo wngkha, tini o amchaini, abo hwnkha hwnkhe, nine hal hali bo kwlaio tei 26 Asrambari bisingo minister hwnkha hwnkhe borok mwnang Animesh Debbarma, EM hwnkha hwnkhe borok mwnang Ananto Debbarma, TTAADC ni hwnkha hwnkhe. O lahar belaino viral wngjak hai khe ba belaino social media o pirjagwi tongkha je o amchaini minister, borok mwnang Animesh Debbarma thujak, EM borok mwnang Ananto Debbarma no thujak, borok mokol nukya, mo lamano swnam rwya hwnwi je samani hai khe ba social media o je kamani. Abono twino swrai swrai mangpili tinini, tini norok jotono saimano tabuk. Watwi ni jora hai khe ba, watwi ni jora o samung tangwi manya, samung tang hwnkhe watwi phaima bai samung chaya wngwi thango. Norok puila omo mangpili nai naidi, mo wngkha lai thangnai 13 tarik May 2025 salmarini, o jora o road block khlaiwi Champahawar bazaro thik road block khlaiwi, o lahar ni bagwi sanmung sanlaimani. Phiya ba aboni swlai swkangno o lahar phaijak hwnkhe norok o video no nai naigra di. 6 mas bisingo to seka, 6 mas wngkha, oro 6 bosor lai thangkha. Tak bo kunu khoj pata kwrwi. Khoj pata kwrwi. Chwng kaisa rugi tuna hwnkhe saka o, bangra saka o kat kaisa tuna nango. Lama baijak. Aro bo khaisa chwng gari lai rinani. Hwnkhe mwtwi khai bo deso lama twi tongba. Chini o lamani bagwi no chwng mo oro kasoka. Mo o lama wngna nangnai. Tini bisingo, khwna bisingo. Tini jodi cycle wngkha, khwna jodi lama wngya khai, tei norok teisa bucha naiya chwng o lamani bagwi. Chini o lama nango. O lamani bagwi chwng kuno dabi kwrwi chwng o lama wngna nangnai. Obo haino norok nugwi mankha na, o video ni bisingtwi omo hwnkha hwnkhe borok je lahar kasulaimani je laharno sanwi phiya ba o lama, a lahar kasuya sani swkangno abo o lama phaijak, hai khe ba abo order wngwi phaiwi, tabuk watwi ni jora wngwi samung tangwi manya, samung chengwi manya wngwi tongmani. Phiya ba tini o lahar kasumani bisingtwi watwi ni jora o phano lahar no borok swnamnani bagwi chaitokha hai khe ba je mantwi borokni phachingtwi abono chesta khaijakha, tamni hwnkhe borokno himnani phano riwi de mano hwnwi borok bo try khaikha department ni bwkhaktwi. Obo haino swkango bo itsolin tongmani, phiyaba itsolin tongphano kwcham lama abo belaino balokjak, 30-40 bosorni lahar, aboni bagwi abo kagwi tongbaikha hai khe ba kakjak, kwbangma kwkang mwkang wngjak o lahar. Abono twino kwbangma norok nugwi mankha na hapung kakhlaijak chini mangpili ni bisingtwi hapung kakhlaiwi tabuk aroni kaisa agriculture ni je training aro o rwjago, o saka o no building kotorma abo bo tabuk bainani phasingo hai khe ba kuwakjak. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe o lahar no tini o obo hai khe lahar kasumani bisingtwi ma swnamkha watwi ni jora phano lukurokni jala bai, phiyaba swnammani yagulo tamo wngkha watwi bawi lahar je kam choliwi tongmani ma mwthakkha. Mwthagwi tongmani yagulo je malkhung bai, JCB malkhung bai je ha rungwi tonijak rok, hai khe ba je samung tangwi tongmani harpek abo watwi wawi leta patangwi thangkha, ha teibo kuwagwi phaikha, kinar kinar ni ha wakhakjak hwnkhe samung tangjak hwnkhe haini bai kuwagwi phaikha. Kuwagwi phaimani yagulo haini hai sal kisisa swkang je lai thangnai 17 tarik salmari o a jorao contractor rok phaiwi a hano uthogwi twlangkha hai khe bo norkha. Norwi obo haino waida bai waini waitham ha normani yagulo bo phiyaba teisa haino hai watwi kotor phaimani jorao hapung kakhlai phaikha, tabuk hwnkhe pura muthupjagwi thangkha. O lama kwbangma social media ni bwkhaktwi obono kok kajak. O lama swnamtani o samung choli tongmani tamni bagwi mwthakjakha abono phiyaba ma bujithai kwlaio khapang takhuk tei bukhuk song, tamni hwnkha khe watwi ni jorao samung tangwi manya, samung choliwi manya. Obo wngkha kinar ni side wall rwui no samung ma tangnai a samung no. Jodi obo hai khe side wall rwui samung tangya hwnkha khe ayang sakani je hapung norok je mangpili nukmani a building rok jotono kuwagwi phainai, hai khe ba abo kwlaiwi sorogo phano sokpai mano o building sorok kwlaiwi. Aboni bagwi samung mwthakjak aro o side wall rok jodi no tabuk samung khainani hwnkha khe abo masing jorao no nangnai, tamni hwnkha khe tabuk watwi ni jorao cement galok tongmani jorao kwbangma dalai rwnani jora rogo watwi phaikha hwnkhe swrapsani bisingo no hamya wngwi mano, nosto wngwi mano, tei se aphuru low quality hinwi bo kok banglai mano. Aboni bagwino tini o aro thangwi sogwikha Tipra Mothani bodol rok, tamni hwnkhe bongni phasingo belaino yasi kotor surjak, belaino salnwi saltam romwi abono mang pakogwi tabuk jengbo rwui tongo, aboni bagwino tini borok thangwi naikha tamo wngkha, hai khe ba tamni bagwi riliya norok nugwi mankha na borokni khuktwino norok khwnai naidi tei aroni contractor bo tamo saka phaidi khwnai nailaino. Buphurni simi choli tongkha. Choli tongma to balokha 15-20 din laikha, hinkhe duibar ha kwlaikha chwng poriskar bo khairikha, tak tisa bo kwlaijak. Jodi ran khai chini SDO sir engineer saka, jodi ran khai chwng tisa poriskar khairinai. O side ni apni ni barja tamo tong? O side ni kam khaimani. Mane side bo field ang phaikha, sir song saka ang phai nai. Apni designation tamo? Work assistant. Work assistant. O side omo bo lama thanani mane? Mo Tokchaya hoi Champur bazar to Tokchaya Nailabari bai. Omo tabuk sa jora, tabuk porjonto samung choli tongo na? Choli tongo. Oro kunu bondo wngya na? Bondo. Omo koi tarik kwlaima ba? Kwlaima to tei 2 din 3 din se wng na. Okhon tabuk bui to onek kosto wng tongo. Tabuk omoni twi tamo office ni hoite tamo order rwkha? Ran khai to chwng poriskar khai rinai chini to tak aboni. Ni o lama je khlaijagwi tongmani montri Animesh Debbarma phaimani yagulo. Tabuk lama khlaijagwi tongwi bo lama khlaiya hinwi je kok sawi tongmani social media rogo ono je o lamani him tongnai public rok koijona je lama khlaijakya. Tabuk nwngle bahai je lama khlaijak da na khlaijakya? Lama to khlaijagwi tongo. Tong phano ho ha se tongya te kakhlai kakhlai phaio ta. Emne khe to slam slam de di phaio. Hwnkhe ta wngkhe 2 din na 3 din khe chwng ma himliya. Ekdom bondo wng thaka lama. Aboni swkang hwnkhe to dojar bai char bar jaga khibjak kana, phaio khibo, phaio khibo wng tong ta. Hwnkhe ta khai to iko khibjaya 3 din, 3 din kakhna. Hwnkhe je oroni kaisa agri center, training center, je omo wall kak thama rok, omo hani guni kaklai wngo, kaguna wall. Omo ha phai to bo phaikha. Acha, acha. Ha phaiya khe to borok. Hwnkhe tabuk o je watwi season o, je mo ha khibiri kha kheno, taisa abo haino abo hai ha wng thangnai na. Khika hwnkhe je ha tongma to bo phaigra nai, je kuchuk tongma khe bo phaigra nai. Hwnkhe paithago building kotor phano kogwi mano. Phaipha manta khibjak kha hwnkhe abo bagwi hana, hana nangnai ta swkang. Hana rima poro se lama khaijak sinai tamo. Hwnkhe tabuk jodi hana wall wngo mane wall side wall ya hwnkhe obo lama khlai bo kwak kwak thangnai. Kwak phaisang nai ta. Hwnkhe tobo phano chwng him mandrop phano kisa chwngno bebosta khai ri khai apatot ta. Bai rok lai rimaya phano chwng yakung bai phano himna nangnai belai, chwng to cherai khonai porina nango, tongna nango, cherai rokno himmaliya gwja belai. Chwng khe abono nai te ai kok. Kisa him mandrop, bike twlang manthung, maya thu, gari twlang maya thu. Chwng jahate himwi, chwng bazar Khowai pat ro thang manani. Osubida subida tong bele haya chaya rok wngkha chwng tang khe thana ba. Chwng no him si maliya hwnkhe. Hwnkhe nwng buini ayang tei nwng himna hinbo buini kaisa borokni bera rijak ali bisra rok chwngbo thang maya bele par khai. Abo aswkno chwng khe naio ta. Nini para hwnkhe? Chini para Bahadur Tila. Bahadur Tila. Nini mung hwnkhe? Ani mung Biswapati Debbarma. Hwnkhe tini date hwnkha khe 21 tarik. Chwng tini oro phaimani kaisa karon. O thai hwnkha khe Sub-Division Asramari constituency ni bisingo khopjak West Champachora VC ni 5 number ward ni kami hwnkha khe bo chini Champahor lama hinjago, Champahor hote thangmani chini Naliabari phol bagan hinjago o lama. O lama twi chwng kisudin, kisudin ya, Sonibar, mane khai 19 tarik, 19 tarik salo chwng kaisa media o nukha, chwng niji o nukha o jaga no chwng saibo mano. Hwnkhe oro kaisa kok kama hwnkhe chwng tini phaima karon hwnkhe kaisa no je o lama already tender wngwi samung cholikha. Samung cholima karon bo ang kisa sai khananai. Lama hwnkhe khe obo 35-40 bosor age hoitono o lama wngjak, onek lama kwcham. Ang kha sima simi se obo, ang kha siwi je nukmano ang abono sanai. Abono hwlai teibo swkang tongo. Kintu o lama, it lama, belai khe lama hamya bo, yangni jwngjal wngjak, yangni public rok eba lukurok onek kosto manjak, chwng niji bo yang rok thangbai kosto, tabukbo kosto manjagwi tongo, borok manjagwi tongo. Hwnkhe o lama jokhon se chwng Tipra Motha phaiya kwnwi, phaimani ulo chini Sir Animesh MLA wngwi minister wngmani pore o lamano tini tender khaiya kwnwi work order tini nohorkha o lama. Nohormani o rangni mari ang kisa sai kwnai norok nuknai oro chini o work order ni je kagoj. Obo oro tongo 19 lakh, sorry, 19 koti, 19 koti upor tongo, 19 koti 773 takani rang marini obo o lama tender khaijak. Abo work order bo wngjak. Khai chwng oro ang kisa sanamo chwng mankhe khai chini thanai 13 May o chini o kamini lukurok, jemon je chini Ramtila wngthu, Bahadur Tila wngthu, Naliabari wngthu, o yangni lukurok belai khe kosto ma bagwi borok tini o kokno bises khailiya je baki chini jara leader tongnai kok phano wngthu ba baki borok phano wngthu borok bises khailiya wngwi tini borok lama kasukha thanai May mas ni 13 tarik lama kasulaiwi oro baidho wngwi chini PWD SDO phaikha, chini Tulasukar block ni BDO sir phaikha, tarpore o contractor jekhane bo phaisu phaikha, phaiya khane pressure khaima bisingtwi tini o lama chengjak kha. Chwng saimano lama kwtal chengkha khe sob somoi no dry season o khaino, kebo rainy season o khaiya. Karon khe dry season o khaiya khe safety wngo, samung mungsa kebo wng kwrwi. Hwnkhe obo hai rainy season o wngkhe nini onek kisu deramung phaio. Tini o deramung pholo o lama norok nukha na. O lama hwnkha khe tabuk bai dui theke tin bar lama porichoi khaijak kha. Mane ha bai dodar tani bima pore ha kaklai phaikha. Khaimani pore thanai 17 tarik Brihospotibaro o mo lama tei waisa agi khaima pore poriskar khai ri phaikha. Khaimani ulo a horono watwi phai teisa kaklai tini nok nukha na o lama himna moto kwrwi kha chini lukurok himaliya bai kosto wngkha borok chwng sai mano. Hwnkhe aboni bagwi ang tini oro nong bwsang chwng tini ma phaikha, chwng as a leader hisabe, Asrambari ni hisabe, Tipra Mothani leader chwng kisa ma phaikha tangwi himale lukurok oro baksa media ni bisingtwi nukha, o lama khaijiya, neta rok mokol nukya da, MLA mokol nukya da, minister mokol nukya da. Chwng nugwino tini, chini minister sir song, Animesh sir song hai montri sir, borok nugwino tini o lama tender khai tukha. Twmani ulo tini o lama cheng abo chwng sai mano. Aboni tini ang kok phirwna muchungkha, aphuru saka lukurok tamo. A luku sadini chwng nugo a borok sabo. Chwng area ni borok chwng sino. Bo CPIM ni borok. CPIM 15 bosor, sorry, 35 bosor tongphuru. Bo tini tang lama nohori kok thaisa saya. Tini o jora khai bo phai saphaiya nang. Bo hino je neta MLA mokol nukya na hinwi. Chwng sana muchungma khe boni je nukya na mokol. O lama 35 bosor khaijak tongwi, tini khaijak kha, tini rangni bari phaiye, kano work order khaiye, lama chengjak kha, bo abo nukya da ang abo se sana muchungo. Hwnkhe lama to rainy season o eba obo hai watwi season o norok nugwi tongkha. Chini highway road phone to obo hai khe block wng thangma jora tongo. Kam khai khaiya phano se wng tongo. Hwnkhe obo to khai tongo, hwnkhe sabo khai tongo. Hwnkhe aro tangwi tini obo hai khe bo question khaina mokol nukya da hai se aboni kok ya chini nugwi to chini sir MLA eba minister sir nugma bising chwng nugwi no tini o kam khai tongo hinwi sana muchungma nungo. Abono ang sana muchungo. Oro chwng Kuno CPM, Congress, BJP no chwng sejama kok ya. Chini naharmung tamo chini bubagra bisingtwi chwng sosomoi Tiprasa eba chini Tipra hani je bukung bara Tiprasa no mungwi chwng bai khe samung khaiman. Abono chini minister sir eba chwng leader rok chwng chesta khlai tongo tabuk. Khapang takhuk tei bukhuksong haino hai. Mo wngkha tei kaisa box o, mo bo obo haino Champahawar ni siming, yango, Purbo Tokchaya je phaimani yango lichu bagan. Lichu bagan rok tei omo, Modoguja hoite joto laio o lama. Abo jotono, ekhanwi abo lama swnamjagwi tongo, ekta budget, ekta work order wngmani abo. Mo yango hwnkha khe tabuk bo samung cholwi no tongo. Tamni hwnkha khe yango kinar kinar ni ha rok wakhangnani bagwi siming. Aboni bagwi yango samung choli tongo JCB malkhung baino tabukno, chwng ground report ni aroni phai sokpai drop tamni hwnkha khe o lahar rok thik thik de swnamjagwi tong na swnamjagwi kubui kubui de mwthakjagwi tongkha je lukurokni kok tisamung, lukurokni swngmung, lukurokni je kok silchajakmano twi swrai swrai khlainani bagwi oro sokpaikha. Hwnkhe abono, tabuk oroni je minister, borok mwnang Animesh Debbarma, tei EM Ananto borok mwnang, sir, borokni samung, hai khe borokni samung bwtang no, kwbangma aroni borok rok kok silchalaimani vote riwi rohorkha, tabuk nogo thangwi thwi tongwi kha, obo hai khe kwbangma neta rok hindi nini yango, minister EM hindi borok jotono, hinjak baikha, phiyaba samung Asram bari bwswk jora twi choli tong bwskangni jorao. Obo haino norokno chwng ground report bo teibo phunuknai tei o laharni je tei yang box o norok nugwi mankha na JCB malkhung bai wakhaklai tongmani, jengba, o laharno kaham khe swnamnani bagwino borok bo dakti dakti painani bagwi chaitongnani bagwino, khlailai tongmani. Oboni je work order ni budget hingkha khe thik phaidi chwng borokni khuktwino khnai naino tei kaisa site manager bobo tamo saka tei aroni, Tipra Mothani je aroni warriors, borok mwnang, Tirthi Debbarma khwai, working president district committee ni, borok mwnang Tirthi Debbarma borok bo tamo saka phaidi khnai nai leno. Samung khlaijak tong ba ki hamya na ki kaham? Hambai haino hai chini media person no. Lama to tabuk chwng quality kaham hamya hinwi chwng saimaya. Tabuk just mane beginning. Eba khe ba arombo wng drop o kap. Tabuk ekmatro borok tamo hano lama kisa stage no wariwi toriwi, harok milkhai tongo. Tang aswk simi je, ekta khe ba dry season o bo aram no o kam o samung no pura complete khai romnai. Tabuk sudu borok lama toriya khnai norok nuk tongkha na lama pura khai tongo. Baha jaga ba harpeng, baha jaga ba ha kuwak tongkha. O bahai rok. Abono ang sana muchungnai tini 26 Asram bari bisingo, chini sir Animesh ni bisingtwi, tamo tamo samung khlai tong ang abono kisa sanai. Chwng next dino, tini to chwng jora kwrwi kha, next dino norokno, norok media bisingtwi no chwng ground report eba khe thai thai thangwi chwng pura practical bai chwng samung rok phunuknai. Ang sudu tini just kisa samung kok simi sanai bobo wngkha. Ek number hwnkhe naidi, o lama chini 26 Asram bari constituency bising khopjak West Champasora bisini je Champar hati ni simi o phol bagan chini Nailabari eba Tokteya. Obo sudora o lama 9 kilometer ni upor, 9.386 kilometer abo khai tongo. Rang ni bari khe 19 crore 85 lakh ni tei eba khai tongo. Obo wngkha kaisa tak samung choli tongo already. Oboni pore bo ang kok sanai, jemon romdi chini Khowai to Champar Bajura abo already khai phaikha. Tei kaisa hwnkhe World Bank ni simi chini yang Champar pasta bisini kok simi ang sanai. Chini Champar health center, Champar PW road ni simi je Lathabari eba Purbo Basaibari, Makati Purbo Sikisora, o bisi jora, o lama complete wngkha kaisa, bandari o twi ni samani. Tei kaisa hwnkhe chwng nukha na, koyek bosor dhore lama wngya chini Tulasikor block tolani, je chini Champar Lamprahati eba Teboni Bajan simi, je chini PS jora, Champar PS jora je samani ya kotora lama kisa, prai 300-400 meter abo hamya ba abo khlaimani onek bosor tongkha. Je abo already tabuk khlai paikha. Tarpore tei kaisa tongo chini Hatimara eba Mayung Kwthwio no boulder ni samung prai 22 lakh takani abo already kwchai jani no thanai maso. Hingkai abo bade teibo tongo. Chini Champar hati ni simi abo Sikari bari su jora wngnai. Jaga jaga wngo, Basai bari simi phaiya kwrwi. Abo chini Champar Lamka hati ni jora phaiwi chini Sikari bari bisi dike chini Bati Moidan jora je Purbo Champasora ni je Bati Moidan jora Char Bupra jora abo samung choli tongo. Chwng abo next time o norokno o samung no chwng media bisingtwi camera bisingtwi chwng phunuknai. Abo chini just chwng kisa sai simi norokno rohornai. Abo choli tongo already. Tei kaisa wngkha jemon wngdi chini o Bati Moidan simi je Ujan Moidan, chini je remote area, abo chwng jotono saiman chini Tripura hani borok Ujan Moidan khe jotono sinio. O jaga o tini prai, ang pokha kisa, haiphano 8-9 koti takani samung choli tongo. Je aroni road abo tabuk already choli tongo, abo wngjak. Tei kaisa wngkha jemon wngdi chini Bati Moidan simi chini Kola Bagan theke chini Chebri o lama bo wng paijak already. Abo simi ya teibo tongo, jemon wngdi chini Tulasugor block, block ni simi je Tulasugor bazar jora o lama bo abo prai 1 koti 40 lakh above kisa tongo, abo hai ang pokha. Teibo aswkno abo already wng paijak, o dry season o, o kwchangma jora khe abo already wngnai. Tei kaisa wngkha jemon wngdi chini Tulasugor block ni tolani je Bailey Bridge, o Bailey Bridge bo 1 koti 38 lakh motoni abo wngjak, already o kwchangma jora kam chengnai. Tei kaisa wngkha jemon wngdi chini Kentila ba Purbo Chombasora VC ni, a VC ponchayat ni simi je chini, tamni abono Sikaribari jora. Jumia colony hinjago jeta, o Jumia colony theke abo khai 1 koti 43 lakh ni. Abo bo already wng paijak, tabuk samung chengna simi si baki. Abo hai rok kwbangma teibo tongo ang pokha. Hingke abo hai rok tini, chini sir minister, Animesh Debbarma je forest minister, bini bisingtwi kheno tini abo wng tongo. Bo minister wngma bwswk ba chwng 1.5 theke 2 bosor se tabuk running choli tongo. Hingke o jora o achai phaiwi ang tini sak jora je nukmani, tamo CPM jora wngthu, tamo Congress jora wngthu, ba BJP jora pha, IPFT jora pha wngthu, obo hai khe chwng samung khai manya. Ayang botor tabuk chini sir Animesh ni bisingtwi khe o samung rok baksa samung wng paikha, baksa tender wngjak, baksa work order rohorjak, abo chwng tak samung baksa cheng tongo, baksa kwchangma jora wngnai. Hingke abo hai rok chwng nukma nugwi tongo. Aboni bagwi belai belai khe hambai norok media bisingtwi chini sir Animesh no bo teibo bini samung rok jai jai khe chini dophani bagwi, chini Tiprasani bagwi teibo khaimanthuk, teibo bo tamnai ayuk rok teibo samung kaham khe khaimana wngthuk hwnwi norok media bisingtwi khe chwng saima muchungo hambai. রামপাল বাজার থেকে ওখানে দূরে দিয়ে হচ্ছে না। এটা কোন জায়গা, কোন এরিয়াতে এটা? এটা তো এরিয়াটা কথা বলে দিয়েছি আমরা। তো আমরা তো শুনতে পাচ্ছি তকসায়া। তকসায়া, তকসায়া। আমি ঠিক জায়গার নাম সত্যি নাম জানি না। আচ্ছা, যেটা একটা, রামপাল বাজার থেকে আমরা স্টার্ট করে একটু কিছু জায়গার গ্যাপ আছে, বৃষ্টির কারণে। রামপাল বাজারটা একটা রাস্তা খারাপ ছিল, যে ইনো একটা এগ্রিকালচার যেটা ট্রেনিং সেন্টার, এটা ছিল, যে ইনো একটা ওয়াল ভেঙে গেছে, যে মাটি ভেঙে যে পড়ে গেছে, এই সময় থেকে যে ওয়ালটা ভেঙে গেছে, এটা কি মাটিটা সরানো হইব নাকি হয়তো না? মাটি তো সরানো হইব, কিন্তু বৃষ্টির কারণে দুই তিনবার আমরা সরাইছি, কিন্তু এখনো মাটি আবার ভাঙতেছে বৃষ্টির কারণে। কারণ মাটিতে এমন মাটি কোনো জায়গায় পাওয়া যায় না, সব জায়গায় তো অনেক জায়গায় কাজ করতেছে আজকে 18 মাস ধরে, কিন্তু এই মাটিটা খুবই খারাপ, যার কারণে বৃষ্টির পরে এটা আস্তে আস্তে ভাঙতে থাকতেছে। কেন দুই তিনবার আমরা সরাইছি, অনেকে কইছে গিয়া সরাই দিয়েছি, তারপরে অনেক ভাঙতেছে। চেষ্টা করলাম যতটা উঠে এটা সরাই দেবো। এটা কি রিটার্নিং ওয়ার্কটা দেওয়া হইব? এটা ডিপার্টমেন্ট করতে হবে। আচ্ছা, আপনার নাম? শুভজিৎ দাস। আপনি?